Kardom, neli Biren Singh Enghi, vote kalakha non amat neli thedung abirta nanglitum kadokave aphan pachiniji ning hang. Lake lahelo birta kelong ateng pulo tangte Hamren mate Hamren along kalakha pon 20 nong Baithalangso constituency election angthek abangke hadak Rupsing Teron BJP pensi hailo pulo lapen Bokajan sitame puthotsi Numal Momin chehai thulo pusi birta long. Lasi koson pensi ko-an a-vote pensi kehai pon ma nelitum correspondent Hamren along sitame do lapen ke Bokajan pen neli Stephen Teron aphansi neli arju ponpo lapen ke Diphu pen nelitum along non nangdodun bomlo lake Rasinja Engtipi, kechengsi neli Baithalangso constituency election mate haladak kalakha bom Hamren alongsi neli arju ponpo, Hundor ko haladak ko-an pensi Rupsing Teron BJP candidate kehai ponlo? Non amat ladak choklim alakha aphai nelitum longlelang. Atheke kapai kalakha abang baji 2 ra chitim aporsi jut-etlo bonsitame officially ahokpet kadar abangke non anta pachini pame melang, laso apotsi non amat ke choklim along lamdelang sitame angkrak pen kachinidun ke 5000 bak hisap pensi kehai pon pusi nelitum birta longdun. Non amat nangli haladak komatne pen kachingki ya lapuson avarsai do ma? Non ladak counting hall adung along ke rat atum lapuson avedet apotsi dak karjuji lapuson athai avedet atum media jirpi jirpo atum anchot dak maduta public atum lodun longle. Laso apotsi ladak nohok panda karju athai non ma ke avelang. Oh, to neli nangli along vangthupo, Stephen Teron, Bokajan a-report nangli pilo na piji? Ladak Bokajan along a-report ateng pulote non amat ke 13 round si dam-ik bomlo, la 13 round along BJP lead pon bomlang athe 43,462 a-vote si non kadokave 13 round along BJP long ponlo lapen ke Congress abang ke 36,924 a-vote latum chepalong ponlo. Lapen ke adunthu abang ke APHLC atum si dun, lapen APHLC atum abang ke 6,277. Dak langdamlo pulote BJP si lead pon bomlang athe 16 round anloji. La 16 round angbong pen non pada report kelong abang ke 13 round vetlang. Lasi non kethom, round thom dolang. Lasi round thom along abang langdamlo pulote non ke BJP ke lead loksi 6,538 ke lead pon dolang. Lapu lasi haladak laso ateng BJP pulote BJP haiji angring thetan. BJP ke hai angring thetan. Haladak BJP candidate Doctor Numal Momin pen sitame pherangke atum angno alangli chethanlo te neliphan rat atum nangkanghon pen lapen ke ningkan pho keklem kedam alangli ke keklem kedam keme pen ajoksi puthot rat atum alangphan pahailo lapen rat si kehailo si alangli pherangke atum angno laso bangso alam chiputhak chipulo. Lasi ahoklo alangli ningkan kedamtang ningkan pho angbong keklem kedam keme ajoksi alangli chipahai ponlo pusi alangli pu ponlo sitame non amat ke 13 round ansi dochotlang lapen 16 round non three round angbong. Kopi pone laso angbong sitame puvoiphit tame BJP ke lead non amat ke 6,538 lead pon bomlang. Bonta me isi alam abang ke, isi alam abang chethan tame kedamtang election aphrang aphrang sitame penang an Hamphang asong, social organization, student organizations me BJP aphan keparemji aphan penang an klem lo Congress aphan kepahaiji aphan. Sitame non a-result mate non kilik kelakha arni, assembly election kelakha arni abang ke 6,538 pen BJP abang ke lead pon bom. Lapu pulote non langdamlo pulote 16 round an angbong pen 13 round abang non dotanglo, non three round avelo. Lasi la three round angbong sitame non BJP ke lead loksi 6,538 a-vote abang lead pon bomsi alangli the dotanglo the 6,538 an BJP lead pon bom apotsi BJP haivek pu pusi alangli Doctor Numal Momin pen, BJP candidate Doctor Numal Momin pen alangli chephan chepaklang pondang long lang. To neli vangthupo non, neli ako Rasinja lo sitame po Diphu pen. Diphu a-report kopilo Rasinja? Oh, Diphu along ke non amat ke BJP atum si leading pon bomlo, alangli Bidya Sing Engleng 28,506 a-vote pensi alangli chepahai pon bomlo lapen adunthu abang ke Sum Ronghang abang kedun thulo. Lapen Sum Ronghang non amat ke 10,321 a-vote pensi non an la fifth round along bomlang. Lapen kalakha abang ingtonte lang lasi non amat komat atum kehai chini kerem chini lam pu thekthelang athe non ladak Diphu LAC along abangke fifth round nangsi damchot lang. Seta kehai angring ke dolo ma BJP si? Oh, kehai angring ke lapuson lo la Bidya Sing Engleng ladak Diphu LAC along abangke hai pon-ikpo athe gap dam theta nang pen lang. Non ke Congress ta 10,300 na vote ansi chonang la, lapen langdam pulote 8,506 vote Bidya Sing Engleng non longponbom lasi kehai angring pulote Diphu LAC along abangke la Bidya Sing Engleng si non ke la BJP atum si hai pon kaso langding si do. To. Ne mo vangthu pon langlong, neli Khorsing Teron akai alongsi vangpo. Nangli picture abang dak theklongledet? Neliphan theklongledet. Nangliphan theklongledet. Theklong ma? Theklonglelang. Nangli join thu pon me. Lasi neli Khorsing Teron asapso network kainu pen chingtonkok lasi. Stephen, koson? Haladak arat atum non kachehok lapuson mate hadak gathering lapuson do ma? Non ateng pulote BJP si kehailo pusi chepangdak pontang dalo pusi BJP atum aning karong pen hon abangke do, athe pi pon ma pute latum 6,538 si dam. Lamat si alangtum aning karong do. Apu Teron sahu along, Teron sahu along si damthupo. Karbi Anglong along ilitum jongsi langdam pulotangte, la kilik aphrang aphrang a-issue mukha dopik lapen a-issue amukha lapusonsi klanglo je khei aphan kaheno council ajakong chirujui tangho lapen ke api pini CAA kadokave alamthe penang pirkring do. Seta non election a-result ahut abangke BJP alongsi kacheto ke-ong apotsi non abangke penang a-result abangke kehai alongsi dokoklo lasi, nangli kamathadam koson mane opposition party atum keklem kedam amu along konat koson katikuk pusi nangli mathadamji? Opposition ke Assam along ke opposition atum ta thangta klem un-edet asonsi theklonglo, ladak ta CAA do ason ason do seta lahui thangta kam pipedetlo. Non ilitum along sitame issue ke dopiklo, lasi ilitum along chelangdamlo te lason ilitum along amang ke jasemet ke. Nangli inghut chocheng tha, inghut chocheng tha la neli hurno klo along damrai lang alangli public aphan si interview ke-en do kopitong puji ne? Oh, ta. Kro. Non, to, non KAT News ahin pen non dak live ke bomlo, lasi laso along non 20 nong Baithalangso pen ke kehai Rupsing Teron si non kehaiji aphan angthek ke choklim peklang terang, bonsitame kehaipo pura rat ning si ton do tanglo. Laso alamthe koson pen apotsi ini Congress atum si kehaiji pu pirthe along social media along kachethangju lapuson apor ahut, lapuson prekjak angthek koson pen apotsi kepeklang long. Ilitum kadokave ta chinilo. Kedamtang tarik 1 dak election dolo, pini tarik 2. Counting along kethekdun long ateng athe neli methang mati election agent lo. Hadak kethekdun long abangke along tin a-polling sitame BJP atum si penang adim ke kehai pon laso si nelitum theklonglo. Athe ladak party alam pupe ladak West Karbi Anglong mate Boring ko Baithalangso LA along abangke athe amonit aphan kelang, a-candidate aphan kelang abang ladak kadokave party along keklem korte ingjir atum sitame penang an naphal. Athe jata problem punon pini border problem sitame non kedobom Rupsing Teron BJP a-candidate alangli jata apor sitame border akesung lapen kaprek kaprek akesung sitame alangli cherapdunbom. Lasi la kadokave rat atum aning kachethe nangsi alangliphan ongdung a-vote pen kedamtang apor assessment ahut sitame itum longji pulo la. Result si bomlo, non final result ipo. Unofficial sitame Rupsing Teron si kehaitang apot si non manlo. Hundor Kro, Hundor Kro, alangliphan puthot arjutha. border aphuthak alangli chesonglo pulo seta lapen kaprek kaprek kopipi asai akeme si alangli keklem pon ajoksi rat kachetopak. Alangli arju tha. Non, border aphuthak Rupsing Teron penang asai klemlo pulo, lapen akaprek, alangli pen kaprek jek la Karbi akhei aphan keklempi lapen Karbi Anglong arat aphan lapen amethang constituency angbong kopipi keklem nangli kejong do. Dak ilitum kadokave sitame tanglo, dak Inglong ahavar, Hamren ke dak Inglong ahavar lasi dak tovar kejun alang pen danglo, akaprek kaprek akatora sitame la medical facility pen danglo, lo kacharli abasai sitame ladak kachitak do. Si kedamtang apor ilitum kenangsot abang ke tovar, kedam kevang alam lo keso keme kachepon pen danglo kadokave. Athe Inglong ahavar ke medical sitame ave, medical facility ave, ladak Hamren an alanglitum vang nangkok tik. Lasi tovar sitame ilitum theklonglo Rongchek atovar sitame dak Manpur adim pen laso tovar klemkle sitame laso tovar pini ilitum vang ladak Hamren an theklonglo. Lapen akaprek kaprek arupai pen ha Karbi Langpi an tame alangli klembomlo. Lahai hui akam penang alangli tame klemlo, chipiduklo. Keklem nanglang ta dolang. Si kevangji apor alangsi sitame laso ahavar pachingthurji aphan, nangkori koi batat langso ahavar pachingthurji aphan alangli sitame klempon. Nelitum ning pelo. Aro isi alamthe alangliphan arju thutha, alangli ke election agent lo apotsi alangli aning kehang mate la non kehai, kehaiji di haipo dokdok abang pu abang jok si haidetlo pulo tangte kethom priority kopilo kepipo Baithalangso constituency aphan arju tha nangli. Non, ito, alangli ta, question alangli ta arjulonglo. Baithalangso lapen Karbi Anglong aphan akenangsot Article 244 ka-implement ji aphan sitame kedamtang apor alangli chechaklo, lapen alangli klemdunji pusi kadokave rat along sitame chechaklo, nombor isi lo. Nombor hini abang ladak tovar kelele adim an sitame atok ano sitame tovar keleleji aphan alangli klempo. La neli ning thelo alangli klemponpo. La lo kacharli aphan hamphang along lo kacharli jongsi apirthe, non Digital India along, mate la 21st century along, lo kacharli abang nangsot lasi lo kacharli ahin sitame alangli ansose keklem pangching ponji pa pangching ponji aphan alangli klemponpo. Ta abang neli ning. Kora pon neli Teron Sangho si bangpo, JHAKAS president, chairman, Teron Sangho, nelitum chingki senang, la alangli chechakponlo, jongsi haidet pulo tangte kethom Karbi Anglong la, Karbi Anglong la kethom akesung abang ke alangli pejokponji autonomous aphuthak kachesongponpo lapen ke lo kacharli amo lapen ke tovar lahai sitame alangli klemponji pusi pulo. So aphuthak ilitum ko-an ning chethedam meji, athe kedamtang alam pen nangli mathadam ik sena. Autonomous state alam ke lake state assembly along state subject kalidet ke. Autonomous state alam ke jongsi ilitum mane aphan ining chethe nai ta anut kaprek lake ilitum MP lo. MLA inut abang ke lake ladak ke state along ke ningje masi ningje longledetji. Nangli arje klangkledet lo. Thang ta kuacham. Teron Sangho nangli arje klangkledet lo. Klanglo ma? Klangkle lang. Chinidetlo ne. To, to, ningje iknon to. Ase arjulong bo. Ase arjulong, ase arjulong. Non puthot jon ase choklo. Oh, choklo, choklo klanglo non. Pura iknon. Accha, autonomous state abang ilitum ke lake long standing issue lo, arni ingklui pen angkehang ason lo lapen non anta plengple lapen ke keplengji angke thang theklongle. Ilitum jongsi ko mane aphan ining chethe nangji do pulote ilitum MP aphan anlo ning chethe nangji, athe lake autonomous state ke state subject kali mati. Kalang. Autonomous state ke lake central subject. Lake autonomous state ke assembly along chingvai ma hi chingvai ave. Chingvai ma hi chingvai longle aphrang phrang something itum an. Anta laso reply kipi nelitum lake, nelitum jurisdiction angbong kali pu alam si alangli. Hala bang chinine lasi lake state alongsi, assembly alongsi ne autonomous state hangji, autonomous state kam klem lahui abang ke lake lam kejoi pule pudet si chok. Ilitum aning chethe nangji pulo autonomous state aphuthak ke MP lo, MP jongsi klemlo pulote dak ba aning kethedun me do ta MP jongsi klemkle pulote lake anut kaprek aphan ke ilitum aning chethe athe ilitum chini nangji abang ke autonomous state lo, state lo lake central subject, lake assembly along kachingvaiji, kachethanji, alam amatsi kali. To, neli nangli along vangthupo. Non hejong, Nisima ta dak line along dolo. Nisima arjulong ma nangli? Arjulonglo. Nangli raje klangkle dalelo. To nangli hala mobile abang. Klangkle. Simeon Rongphar. Rejoin to dano nangli? Arjulonglo ke. Oh, nangli la rejoin to tha. Rejoin to tha nangli, nangli arje theklongle dalo. Nanglitum banghini talo. Nisima. Longthom ba longphli ta BJP si haipo pulo. Okay, longhini adim ke methang methang candidate atum hai-aklo pusi ta tumi chipulo. Ning karong memelo nanglitum aphan. Kedamtang sitame nanglitum aphan jakong nangpilo. La puthot non ako jakong nangpithulo. Lasi nangli sitame ahut isi ke nangli sitame Autonomous State nangji pu kachesong along inut asong japilo. Si non abangke nangli BJP alongsi dolo lapen BJP along do pen nanglitum asorkar si dovailo. Lasi la banghini ba bangkethom ba bangphli la haidet pulo tangte nangli la Karbi Anglong Autonomous Council kehang rat kangchir abangke, non aphan abangke pejok unpo ma? Kardom, aphrangsi ka-channel lapen panelist atum aphan. Ahoklo pini, padap he sitame ilitum thanlo, je mane neli pulo kaso ta nelitum longphli adim ta hai pulo. East West ta hai pulo lapen ke non sitame a-result clear kidang thoi pe sitame haipo. Lapen ke ahoklo neli aphrang regional party alongsi dolo. Hemprek kehang chesongdun abang pilo neli ta. Ta laso chesonglo pina an, chesongsi pu abang kalo, AICC pen pina an chesonglo. Lapen ke nelitum pina an angdeng abang ke, kachesong pen adi kita longlo MOU sign ko jatlo. Sitame aphi thu abang leadership abang bong laso sitonte kedo ajok amatsi laso movement abang ta nai boklo. Anke laso pen aphi ako nelitum neli ahin pen abang ke lasi Hemprek akachesong. Hemprek akachesong komat me nangkachesong pi laso alongsi dami, dunji pa laso alongsi chetodunji pusi mathalo. Lasi, amatsi, lasi non abangke BJP ahin pen Rajnath Singh, lalo. Alang kechechak si neli ta BJP along join. Lalo, lasi alang lapen kechechak, neli pulang, asapso. Lasi alangli Rajnath Singh sitame dak vang pen chechaklo lapen ke Nitin Gadkari sitame vang pen chechaklo lapen ke rat sitame halabangso kechechak ateng pen kadokave nangchetodunsi sorkar ta batai hini lapen non ta pehai nangpahailelo. Lasi non aphong abangke rat atum aning chethemelo ma? Je non aphong la ningkan phong abangke Karbi akhei atum akar-i ahemprek abangke longpo. La non council pen sitame laso kabor-ipon dobomlo lasi, lama council abangke kedo ta je dinglo lang sa, ningkan tibak si dolang, ningkan phli si dolang. Lasi non council pen head jong sitame session along ta cheparai ponlo, nelitum ladak Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke, bangso hemprek kehang aphan, mane ansose chesongponji aphan nangsi nelitum ta si kematha pon dolo. Lapen ke lasi, lasi rat atum ning sitame chethemelo ma la ningkan phong angbong? Rat atum jongsi nangchetodunlo pulo tangte labangso hemprek van unji pu abangsi neli rat atum ke nanglitum along nangchetodun alo. Rat atum ke nanglitum along nangchetodun alo. Batai phong ni MLA pahaidunlo, MP ta pahailo, non labang, non apor ahut, Delhi, Dispur, Diphu anta BJP sorkar si dolo. Lasi rat atum ke nangchetodunde pu nangli punelo. Rat atum ke nangchetodunlo, nangpehailo. Chetodunlo. Lasi non la ningkan phong angbong ke ning chethemelo ma rat atum? Chethemelo, nelitum ahin pen abang bor-ipon si chethemelo. Simeon Rongphar. Nelitum abangke long. Neli Simeon Rongphar along damlang. Chorek lang. Result non tang kaikai mate tang-etlo. Athe hala election kepathudun atum sitame methang pen chipulo je nephan ke rat atum nangpahailo, rat ajoine si hailo, rat akam keklem keme si hailo. Nanglitum election aphrang aphrang jong Numal Momin aphan prem nangji pu pen dode sangse thurpak lapen kadokave arat aphan ta nanglitum phalo, laphan prem nangpo pusitame nanglitum prem un-edetlo. Nanglitum rat aphan kethan kapare kapachini mate konane kelidamde dokok. Mate ahokpet ke Numal Momin rat akam keklem keme apotsi rat atum kachetong nangkok. Akero pilo nangliphan. Lasi aphrangsi ke pini BJP pen representative pini lo, akehaipi sangpi Sima Ronghangpi baideo aphan tame neli ahin pen congratulations pajirlo, alanglitum aphan rat atum aning kachethe kedo pen ajoksi. Lasonsi pu nangkokpo, athema lake rat a-mandate lo lasi. Alangliphan lapen BJP mane congratulation nelitum ahin pen pilo. Lapen ke BJP atum non rong along kepon abang ke lalo, penang an issues do. Lasi issue mo men ke hemprek tame kalanglo, lasi ning helo, alanglitum leadership aphan non puthot rat atum ning kachethe chepaklanglo, lasi alanglitum pen labangso Karbi Anglong akari kachingthur ahin pen chenglok, corruption kepave ahin pen chenglok, employment an la educated a-youth aphan employment kepiji pen chenglok, border kacherek komat kam an tame alanglitum si klem pon kepachunji aphan non ke anghor dolo. Lasi alangtum tame labangso anghor abang ke dengpon pame kapu pusi neli pen ning theponlo. Hini abang lalo nelitum ahoklo. For example, party do asonsi nelitum ke rat area asong kalite mas tame itum kethekdamlo. Kachini ateng pen itum non abang ke itum lutdamlo. Lapen ke langdam-etlo putangte Inghan Langdo mate Bokajan ahavar along abang ke duita apart atum langdam tame. Keche aso atum anat abangsi itum jasemet la kijumdam theklonglo sitame lamina akhei kedo-an anat abang ke itum kachethan kachimumdam pen ongdung a-vote abang ke itum kelong tame thekponlonglo. Jongsi aphrang pen kipu ateng pen ladak regional forces atum an chelangpet pen majok ta dak kacheparok kavedet pen jongsi kam klem pu asonte ilitum kehaidunji a-chances kedo binong. Tame non ke labangso ego kachepathe pen jok non abang isi mesen a-lesson longlo pusi neli ahin pen ke ning thelo. Lasi kevangjilang ahut abang ke itum majok a-party non BJP ke mighty a-party athema lake pirthe dang mansi kethenei a-party si lake kipudam laso party abang ke paremji ke komatne nangchon soi pensi keklemji lapen kepachunji pu abang ke lake isi, un-e. Isi abang ke lapuson mathadam memelo. Nanglitum organization atum si BJP atum aphan anong kejo. Ahok ahak ke BJP atum kam klempik apotsi rat atum puthot mandate pithulo. Lason ta matha meme. Ajongsi kali pulo tangte akaprek kopilo? Kali kali la, tang a-vote return langdamlo pulo tangte, Congress atum kelong abang ke 35,000 si long. Klengdun Ingti 2016 ahut kethur abang ke 35,000 longlo. Undivided HSDC atum abang 25,000 longlo lapen ke BJP pen abang ke latum 40,000 approximate atum longlo he. Lasi non langdamlo pute nelitum kobe kabor-i pen ajok abang ke non du abang ke Roton Ingti akehai abang ke 35,000 above si kelong. Lalo pute konatne pen konatne ke nelitum rat aphan kethandam, nelitum ke-un, nelitum kechun thek. Kali, neli, longlo, pen kalanglo itum ta. Neli kepuji abang ke lapuson, neli kepuji abang lapuson, nanglitum BJP aphan anong kejo tap asonsi non kechemandet. Athe BJP atum ahok ahak rat akam keklem ajoine si rat atum ke BJP aphan puthot pehailo pusi BJP atum ke lake chepulo. Ke la, labang ke nanglong nangchedondundeji. Athema jongsi BJP atum ke keme akam alongsi keklemlo pulo tangte, ladak ke maximum a-votes ke BJP atum si long nangji apotlo. Labang ke khan kepaledam un-e lapen monit atum kopi alam kethan namensi vote kapejok ba vote kapajokji ma halabang dai alam dolang. Ongdung itum rong along dam abang ke penang an BJP a-workers atum ke. Nangtum jongsi BJP aphan vote pipe putangte nangtum aphan Orunodoi tang nangpipe tangho, AYY hem nangpi ma hem nangpipe tangho. Lason kether kehap pen ta penang an a-vote abang atum abang kedam do, lasi neli kipu abang ke BJP atum keklem kemere apotsi latum si mane haidetlo labang ke neli chedon nampar pe, sitame non abang ke ajat non rat a-mandate non abang ke BJP aphan pitanglo pusi non ke BJP atum anghor dolo, kevangjilang arni Karbi Anglong akesung, lapen Karbi Anglong akari kapachunji aphan abang ke hadak abang ke BJP non nangke-form thu a-government akimi abang ke latum empon vek nangkok athema lake alangtum labangso anghor dengpon tanglo. Halabangso neli abang putu. Neli Khorsing Teron hai alongsi vangpo. Kopi alo nangli kemathadam pon non ke? Nanglitum sitame, Teron sangho. Arjulong kedi, Teron sangho. Arjulong. Nanglitum sitame, nanglitum sitame BJP ke keklem kedam chokche, keso aphan haino Karbi Anglong a-power pachirui-etlo, lapu penang arni penang atum sitame chethanlo. Seta puthot rat ke BJP aphansi pahai do. Lasi Rongphar asangho aphan karju alam thotsi nanglitum aphan ta neli nang-arjupo. Nanglitum ta lapuson BJP aphan nanglitum aning kehang, aning jongjong kamatha pen tong, anong nuke joma. Pusi nong kakoi bang klang. Anong ke jopo alam kali, BJP aphan kekroi cheng ke 2014 aningkan ke nelitum JACAS pen masi, BJP aphan ke support lo, hala pen. Labangso aphi 2016 assembly election ahut ta BJP aphansi nelitum support lo. Labangso aphan ke support pi abang, la, kaprek alam lo. Lasi non abang ke democratic country ke, jakong atiri ke rat pinak apot non ke rat si bang kangvai lo pulo tangte lake rat amended lo, rat amended ke political party atum an kekroi asonsi nelitum sita kroilo. Si laso aphrang pen ta nelitum ke ningje bomlo, advantage abang ke BJP si do. Lasi non laso ateng pulo tangte BJP si kehailo pule pudet sita choklo pusi bang, party atum chipulo lasi hailo. Lasi kehai atum aphan sita, congratulation lo, choro dunlo, chehok dunlo. Sita neli ladak ethe kipu kangtung abang ke lapu-anlo, Karbi Anglong abang ke non amat ke Karbi Anglong abang ke issue pu-an alam kethe kali. Issue pen ke dak ke non ke pathu ne lasonsi dak. Non ke ladak ke tangka pensi kapathu lasonsi ilitum theklonglo. Lasi sita hala a-issue abang ke lake election ahut abang ke non autonomous state non kaprek kaprek punoi laso alam abang ke enponbom. Lasi ha 2008-9 pen pini an sita BJP alum sita laso issue si, pulo. 2014 ahut sita lapulo, 2014 ahut nelitum pen ma BJP ta understanding dolo. Laso pen aphi ke la BJP along ke small state agenda do pusi penang atum ta BJP along dun atum dolo lapen klemdunlo. Lapen non aphi ta election aphong sitame kopilo ma la alanglitum, manifesto along ke chetokbomlo. Laso apot tokponchon nat le, atengsi non abang ke theklonglo. Sita non ning thedunlo, jongsi alanglitum labangso rat aphan kachechak, sincerely aning aklong pensi kachechak lapen ke, keklemvekji, mathasi kachechak pulo tangte non, erang abang ke alanglitum keklemponji, kapachunponji aphan, klem pusi pulo lapen akaprek political, non, regional force pu kachipu atum abang aphan neli kachiningri kangtung abang ke lapu alanglitum isi kedoji abang aphansi bor-i nangpo, non chethakjam pulote lake non atengsi dambompo. Lapen ladak ke non amat ke Karbi Anglong arlo pupedetlo along apre ta non amat ke Karbi Anglong arlo ke issue pen lok kapathu abang ta chokche. Ladak lasi laso ke jasemet pet keklem nangji abang ke politically, political education abang ilitum a-voters atum abang aphan bangso kapachini abang ke kenangsot kopi athe si ilitum komat aphansi koson ahutsi kapehai nangji ma halaso abang kapachini abang ke kenangsot. Lapen laso political consciousness avetik ke kopilo ilitum ke non atengsi arong kedo alingsi dunbompo. Ha ke-ong alingsi dunbompo, tangte kelong alingsi dunbompo. Nangli pilo puji labangso arpu komatlo klem nangpo? Lake non la kachedan dunbom atumlo klem nangpo. Lapen ilitum non ove kimi atum masitame non dak sun nangpo. Sunsi kedeng kechengsi abang ke kopilo laso political education abang pine democracy kopi, election kopi, democratic country along election a-importance kopi, ilitum a-representative pulote kosonlo. Pen koson amo abang aphansi ilitum kangvai nangji. Komantu ahut kopi alam, kopi, saisi klem nangji. Lahui kadokave alam kapachini abang kenangsot pen la chinine tik ke non atengsi neli kipuji abang ke arong kedo alingsi ilitum arat ke dunbompo lapen non ke theklong ke ove kimi atum sitame ke-ongdung atum ke arong kedo alingsi dun. To, neli apor do pon vangthupo. Jongsi apor ave pote un-edetpo. Hundor Kro line si do ma? Hundor Kro. Line ave. Nisima alongsi neli kejutsi vangpo. Nisima pilo pupo. Nangli puthot alanglitum alamthe ke nangli arjulonglo. Rongphar asangho alam lapen Teron asangho alam. Labangso along nangli pine puri do ma? La non ke election labangso result klang pen aphi abang ke responsible ke, responsibility ke chetap lo he. La elected atum angbong. Si Karbi Anglong arat aning nai ason abangke autonomous state lo. Lasi labangso autonomous state kepachunji aphan abangke non BJP pen klem ponbomlo, lapen ke klem ponbom ala. Ilitum ta chini penan, mane ilitum a CEM, Honorable CEM Tuliram Ronghang ke kaike mat setame Hemprek alamthe lake open meeting along kaningje do. Kedamtang la Parokkhua along Amrita kevang ahut, laso ahut setame alangli ningjedunlo. Hemprek nangji pu alam. Pen ke lalo, lapen lason non abangke aning ta chethemelo lapen ke nelitum labangso Hemprek kehangji aphan abangke neli ahin pen setame ba tigi pen klem pen MAC do-an atum setame support dun. To jongsi ala non akan keme ahut Delhi, Dispur, Diphu, la cherai det ahut akan keme ahut jongsi Hemprek aputhak hangdun thekthe, mate pechun thekthe ponte nangli kopilo nangli step abang kedeng, nangli resign detji ma, mate puthot arpu aphan nangli ako dunbomji? Labangke non apor dolang, kemat nangli, nangli rat athengno nangli pilo puji, resign detji ma, athema nangli ta ahut isi ke Hemprek kehang along kachesong ketirdun nai abang phi pena. Lapensi BJP atumsi Hemprek vanji labangso aning kachethe pusi nangli dunlo pusi, jongsi nangvanpipedet pote nangli resign ni ma resign det? Lake neli det kailo, aning la Hemprek jongsi chokche pulo tangte alternative dovekpo. Alternative dopo? Atum ta alternative kematha ke dovekpo jongsi Hemprek jongsi nangpipe pulote. Lasi ke ma CEM sir ke kaike ma seta ningjeverlo, Hemprek nangji, Hemprek nangji pu alamthe abangke. Lalo. Seta Hemprek along ke hala vision documents along seta le tok ponpe dat titi. La Karbi Anglong along kethe ka documents along ma dopo. Seta state pen ketok along lapen hala central along abangke thang lapuson pen tok pon dat titi. Central along abangke non mat ke avelang pen ke Assam along ta chubatai, nelitum pen proposal pidun seta alanglitum abangke Karbi Anglong ke village heri apot. Lasi hadak abang nangtum chetok ponoi pusi lason pensi tok ponoi he. To, puthot nanglitum, nelitum live along kevang thek apot, Rongphar sangho aphan ta neli kurvangthu pajirlo lapen de Teron sangho aphan ta Kurvangthu, apor kurvangthu, chipi pen. Apor chipi pen, Kurvangthu mani, Sima Ronghangpi pen itum lo charli asong ahin pen congratulation pajirlo. Thank you. Kurvangthu. Lapen nelitum sitame kadokave labang phli jongsi hai, non amat ke result klangdak dang sitame, birta kelong ateng abangke, kehai atovar si dambomlo pu. Jongsi haidetlo pulo tangte nelitum ahin pen sitame kurvangthu pajirlo. Ansose klem me dam me aphan. Nisima aphan ta neli kurvangthu pajirlo lapen ke Teron sangho aphan sitame alangli puthot apor nangchipi pen nelitum along kevang apor alangli aphan tame suri suri kardom pajir pen neli pini labangso puthot kachingki thu abangke la-ansi ingtoniklo, kardom. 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 Kardom.